Annetuste kogumise teema on tõesti midagi, mis minu südame paneb väga rõõmsalt ja elevalt põksuma ning usun, et vast on meie südamed selles osas ühel lainel. Olles Eesti kodanikuühiskonna ja vabakonna arengutes kaasa löönud nüüdseks juba päris pikka aega, on väga palju, mille üle rõõmu ja uhkust tunda. Nende aastate jooksul on areng olnud väga suur, aga samas on ka nagu selgelt teada mingisugused valukohad, mis kuidagi aastast aastasse kestavad ja lahendust ei leia. Ja üks nendest on kindlasti selline krooniline ressursipuudus vabaühenduste tegevustes. Ja ma ütlen teadlikult ressursipuudus, mitte rahapuudus, sest see ei ole kindlasti küsimus ainult rahas, vaid laiemalt, aga nagu me ka teame, kapitalil ja siis ressurssidel on see imetabane võime ühest olekust teise kanduda niimoodi, et kõik need asjad on omavahel seotud. Näiteks ka see, et kuidas siis saada parimad inimesed enda juurde, kuidas leida võib-olla rohkem aega, et mitte olla energiast tühjaks pigistatud. Annetuste kogumine on tõenäoliselt kõige suurema kasvupotentsiaaliga sissetulekuallikas Eesti vabaühenduste jaoks. Ma kindlasti ei kuulu selliste ortodoksete inimeste hulka, kes räägivad, et õige vabaühendus ainult annetustest ja liikmemaksudest ja võib-olla oma enda majandustegevusega teenitud tulust, et ainult nendest asjadest tohibki vabaühendus ennast rahastada. Kindlasti olen ma seisukohal, et on terve rida tegevusi, mille toetamine peakski olema avaliku võimu ülesanne, ka juhul, kui neid viivad ellu vabaühendused ja kindlasti riigipoolses rahastamises sellega on tegeletud ja tuleb edasi tegeleda, et see oleks aus ja läbipaistev. Aga siiski ütlen ma just, et selline suurem kasvupotentsiaal, usun, on erasektori poolses rahastamises ja nende ressursside paremas kaasamises. On muidugi sellele ka nagu veendunud vastuväitjaid, kes ütlevad, et Eesti inimesed lihtsalt ei ole annetajad inimesed, et meil ei ole siin mingisugune Ameerika Ühendriigid või meil ei ole siin Suurbritannia, kus justkui on väga pikalt kultiveeritud seda annetusmaastikku ja tõesti, olles ise ka hiljuti aasta aega Ameerikas elanud ja just nimelt heategevusteemadele keskendunud, võin öelda, et annetamine on midagi, mida kõik ameeriklased loevad väga Ameerika asjaks. Isegi need, kes üldse ei anneta, räägivad uhkusega sellest, et kuidas ameeriklased ikka väga tugevalt heategevusse panustavad. Ja on tõsi, et kui me vaatame andmeid, siis Eesti pilt ei ole just liiga lootusrikas. Meil on siin mõne aasta tagune uuring, kus vabaühenduste käest küsiti, et millised on nende 3 kõige olulisemat sissetulekuallikat ja võtsin endale siis vabaduse interpreteerida neid küsitlustulemusi sellega, et värvisin tulbad 3 eri värvi, et siin parempoolne rohelises on siis liikmemaksud ja oma teenitud tulu, punasega on tähistatud siis avalikust sektorist tulevad allikad, olgu nad kohalikelt omavalitsustelt, otse riigieelarvelt või siis riiklikest fondidest ja sinisega siis keskel need erasektori poolne panustamine. Me teame ka seda, et rahvusvahelistes uuringutes Eesti just liiga hästi silma ei paista. World Giving Index on üks selline võimalus ennast võrrelda teiste riikidega. Uuritakse ligi 150 riiki, kus inimeste käest esinduslik valim läbilõige ühiskonnas küsitakse, et kas te olete viimase kuu aja jooksul heategevuseks annetanud. Eestis vastab sellele küsimusele jaatavalt 20% elanikest ja sellega oleme me nende 150 riigi hulgas kuskil viimase kolmandiku alguses. Ei hakka isegi mitte siin tooma välja, et esikohal olevad riigid nagu näiteks Myanmar, kus 20% asemel vastab jaatavalt umbes 92 või 3% inimestest, aga ka näiteks siin lähikonna riikides on meist eespool mõistagi Soome, Rootsi, aga ka Läti, Euroopa Liidu riikidest umbes meiega samal pulgal Ungari ja Tšehhi ja tagapool ainult Leedu ja Kreeka. Näeme, et üldtendents on,
ülespoole, kuigi siin eelviimane ja sellele eelnenud aasta oli väike langustrend, kui 2015 on siis Eesti kõigi aegade heategevuse rekord püstitatud rohkem kui 31 miljoni euroga, mis on annetatud siis tulumaksusoodustusega ühenduste nimekirja kuuluvatele organisatsioonidele. See tähendab seda, et see tegelik number võib olla veel isegi mõnevõrra suurem, sest siia ei ole sisse võetud näiteks seda, et kui sotsiaalmeedia kaudu kutsutakse andma raha otse mõnele abivajajale. Sellest 31 miljonist eurost umbes 40% on kas siis anonüümsed annetused, valdavalt siis pigem väiksemate summade kaudu, näiteks heategevusnumbritelt või korjanduskastidelt tekkiv summa. 60% on aga teada nimeliselt, kes on annetuse tegijad, nii ettevõtted kui üksikisikud. Ja näeme, et just üksikisikute puhul on see kasv olnud siin viimase 5 aasta jooksul väga selge ja liigub nagu suuremate sammudega ülespoole. Et kui seal vasakus servas näeme, et ettevõtete antav summa oli kindlasti ületas üksikisikute antavat, siis eelmisel aastal esimest korda on just üksikisikute annetused juba summana ületanud ettevõtete panuse ja näeme ka seda, et kui siis ettevõtete hulgas on annetajaid selle 5 aastaga tulnud annetajate arv kasvanud umbes 30% sealt 2600-le, siis üksikisikute hulgas on see kasv olnud 64%, et 39 000-lt 64 000-le ja summa, mida annetatakse, on ka üksikisikute puhul siis kasvanud umbes 60%. Nii et seega täiesti selgelt positiivsed trendid on olemas ja sellel laineharjal tasub püsida ja seda teadlikult ära kasutada. See pilt väga paljus on mõjutatud veel suurtest annetustest, et tõepoolest Eesti puhul siis 2015 on umbes 11% organisatsioonidest jagavad omavahel siis annetuste summast, oli see vist 2/3 või rohkemgi. Samas kui näiteks veerand organisatsioonidest, kes üldse annetusi saavad, kokku on neid Eestis umbes 1200, siis peavad läbi ajama aastas vähem kui 1000 euroga. Et jällegi näitab see minu meelest seda, et kui palju meil on seda kasutamata potentsiaali. Kui meil on ühe annetaja kohta 4 inimest, kes ei anneta, siis kas või mõte sellest, et kui meil õnnestuks nendest 4-st, ütleme 2, tuua annetajate juurde kas või sellega, et nad iga kuu annetaksid mõne euro, siis juba tähendaks selle praegu laekuvate annetuste summa nagu tohutut kasvu. Olgu siin julgustuseks kas või seesama USA, kelle puhul siis meile tundub, et seal on justkui aegade algusest peale heategevusega tegeletud. USA puhul massifilantroopia sai alguse umbes 100 aastat tagasi pärast esimest maailmasõda ja umbes 10 aastaga kujunes ta selliseks Ameerika asjaks, nagu teda praeguseks tuntakse. Et see ongi ka siis see vastutus, mida me kõik, eriti praegu seda annetuskultuuri luues, peamegi tundma, et need hea tavapunktid ei ole kaugeltki kõik, mida peab tegema, vaid pigem selline normaalne miinimumprogramm. Ma arvan, et ükski nendest 6 punktist siis ei ole ka nüüd selline, mille puhul keegi tooli pealt jahmatusest maha kukuks, et sellist asjada pole veel kunagi kuulnud. Aga vast jälle nagu heale tavale iseloomulik, et nii mõnedki neist punktidest on just sellised, et kus sa saad teha veel omalt poolt palju rohkem kui see miinimum. Esimene punkt hea tava 6 punktist alustab siis sellest, et info on annetajale organisatsiooni kohta kergesti leitav ja siin oleme siis loetlenud üles, mis info see siis olema peaks, mis on see, mis kindlasti peaks organisatsioon enda kohta tegema, võimalikult lihtsasti annetajale arusaadavaks. Aga selge on see, et jällegi neid annetajaid, kes
nagu nõudlikult pöörduksid organisatsiooni poole ja ütleksid, et ma ei leia teie põhikirja teie koduleheküljelt või et teie aastaaruande eelmisest aastast on jätkuvalt üles panemata. Noh, neid annetajaid tõenäoliselt ei ole. Jällegi on siin just siis meie ülesanne selle annetuskultuuri eestvedajatena olla ise need, kes pakuvad ja teevad seda infot annetajale kättesaadavaks ja sellega arendavad ka annetaja nõudlikkust nii meie enda kui ka teiste organisatsioonide suhtes, kes annetusi koguvad. Et annetuse tegemine ei tugine mitte lihtsalt sellisele kaastundele või muule emotsioonile, vaid arusaamale, et meil on võimalik, et see on tegevus, mida toetades on meil võimalik mingisugust probleemi päriselt lahendada. Ja selleks on siis esmatingimus, et organisatsioon ise suudab öelda, mida ta teeb, miks ta teeb ja miks peaks annetajal olema veendumus, et see lahendus, mille organisatsioon on erinevatest võimalustest valinud, et see ka tegelikult tulemuseni viib. Et seega siis jah, ka aastaaruannetesse, põhikirjadesse, kõikidesse muudesse sellistesse dokumentidesse suhtume tõsiselt, kirjutame neid nii, et inimesed, kes tahavad neisse süveneda, suudaksid neist aru saada, aga lisaks sellele siis toome ka väljaspool neid dokumente võimalikult lihtsasti arusaadavalt esile selle, mida me teeme ja miks me oleme valinud just niisuguse lahenduse. Samuti siis siin viimases lauses välja toodud võimalus tulumaksu soodustuseks jällegi, et selleks, et annetaja seda saaks, peab organisatsioon teadma tema isikukoodi, nii et seda siis, et annetaja oleks teadlik niisugusest võimalusest, siis on organisatsiooni ülesanne teda informeerida. Teine punkt. Kui me annetust kogume, siis ütleme ära selleks, mida selle annetusega tehakse. Ja siin on üks väga praktiline dilemma seotud, eks ole. Me teame, et annetusi on organisatsioone, kes koguvad annetusi selleks, et neid anda kellelegi teisele edasi. Ja on organisatsioone, kes koguvad annetusi selleks, et nende eest ise siis teha oma sellised igapäevategevused, mis seda probleemi peaksid lahendama. Küsitlused näitavad, ja siin ei ole Eesti mingisugune erand, see on igal pool maailmas nii, et väga levinud arusaam annetajate hulgas, et selline tõeline ja õige annetus peab olema ikkagi see, mis liigub võimalikult otse sellele kas abivajavale inimesele või siis ilmselt loomade aitamise puhul lubatakse seda, et poodi koeratoidu järele läheb inimene, mitte ei anta siis 10-eurone koerale hambusse. Aga et seetõttu on siin ka arusaadav, et organisatsioonide jaoks võib tekkida see nagu soov kuidagi sellele ootusele vastata ja just nimelt rõhutada seda, et meil mingisuguseid püsikulusid ei ole ja meil on ainult kõik vabatahtlikud tegutsevad. See on tore, kui organisatsioon niimoodi suudab tegutseda, aga pidagem just silmas seda, et neid asju rõhutades soovist annetajale meeldida, me ka süvendamegi just nimelt seda arusaama, et nagu vabaühendustes ei tohibki töötada spetsialistid selle eest palka saades ja et nagu vabaühendustes ei peakski maksma oma kütte või muude niisuguste asjade eest. Seega, annetaja harimine, oleme ausad selle suhtes, millised need kulud on ka juhul, kui me kogume raha kellelegi edasiandmiseks ja sellega kaasnevad mingisugused kulutused, mida kaetakse annetustest. See tuleb ausalt välja öelda, mitte siis üritada seda varjata ja seejuures just nimelt selgitada ja harida annetajat sellest, miks need kulutused on vaja. Kõlab väga loogiliselt, annetuse tegemiseks ei avaldata kellelegi survet. Samas see piir nagu surve avaldamise ja teavitamise vahel on ju erinevate inimeste jaoks erinevates kohtades. Mõne jaoks võib juba see, et tema ette tänaval korjanduskastiga ilmuda, tunduda, et te siin sekkute minu privaatsusesse. Seega arvestame sellega,
et inimeste tundlikkus nendes küsimustes võib olla erinev ja püüame kindlasti seda silmas pidada, et keegi ei tunneks ennast survestatuna, et annetamine peab olema midagi, mida inimene teeb oma vabast tahtest ja teeb rõõmuga, sooviga aidata mingi probleemi lahendamisele kaasa, mitte sellepärast, et ta tunneb, et temasse suhtutakse halvasti, kui ta ei anneta. Väga praktiline näide sellest on ajakirjandusest läbi käinud koolide sihtasutuste raha küsimised lastevanematelt, kes näiteks tunnevad, et kui nemad siis ei sooviks annetada, et siis võib see äkki tähendada, et nende lapsesse hakatakse koolis halvemini suhtuma. Sihtasutused küll nendes samades artiklites kinnitavad, et seda ei ole, aga ju siis ei suudeta seda sama hästi kinnitada lapsevanemale. Ja kindlasti on kõik need emotsionaalse väljapressimise näiteid, nagu et kas siis tõesti on mõnest eurost kahju, et lapsi aidata või kas teil siis südant ei olegi. On just need näited, mis võivad ju ka mingil hetkel nagu need mõned eurod sulle tuua, aga pikas perspektiivis just nagu tekitada inimeses pigem vastumeelsust annetamise suhtes. Ja selle teemal oleme siis maininud ka seda, et annetaja nime avaldamine on jällegi asi, mis tuleb temaga koos selgeks rääkida, et kas ta seda soovib või mitte. Siin küll tavaliselt ei ole, ma arvan, organisatsiooni poolt mingisugust pahatahtlikkust, vaid enamasti see, et nimed avaldada on ju väga mõistlik ja kena viis tänada annetajat ja olla ka avalikkuse jaoks läbipaistev, aga välja arvatud erakondade puhul on annetajatel Eestis ka õigus olla anonüümne ja seda siis nad ei pea põhjendama, vabaühenduse asi on seda nende soovi austada. Väga praktiline dilemma, et kui me kogume raha kellegi aitamiseks, siis jällegi inimesed, kes soovivad väga täpselt teada, et kelle jaoks just see raha läheb ja mis see tema lugu on, et ühest küljest aitab kaasa tavaliselt annetuse kogumisele see, kui sa saad seda lugu abivajajast jagada. Samas peame me siin siis silmas pidama seda, et me oma aitamissoovis tegelikult inimesi kannatusi ei suurendaks sellega, et kisume tema kas siis haiguse või muud toimetulematuse probleemid avalikkuse ette, eriti arvestades, et need inimesed tihtipeale ei pruugi ise olla väga kogenud meediasuhtlejad ega teadlikud võimalikest tagajärgedest, kas või näiteks internetikommentaaridest, mis nende lugude juures ilmuda võivad. Me suhtume annetaja rahasse samasuguse hoolsusega nagu iseenda rahasse ja pigem veel suurema hoolsusega kui iseenda rahasse. Ja kui päriselus esineb situatsioone, kus näiteks selgub, et koguti annetusi üheks eesmärgiks, aga tegelikult neid ei saa või ei ole otstarbekas selleks eesmärgiks kasutada, siis on jällegi vabaühenduse enda huvides püüda võimalikult see muutunud olukord annetajatele selgeks teha. Juhul, kui sa tead nende kontaktandmeid, on seda võimalik nendega otse teha. Kui ei tea, siis vähemalt püüda avalikkust selgitada ja seda ette, mitte tagantjärele, et mis need asjaolud olid, mis muutusid, mis näeb ette siis vajaduse plaane ümber teha. Kui me oleme annetajale midagi lubanud, siis see on selle vabaühenduse ülesanne ka need lubadused täita, et seega siis mõtleme mitu korda enne lubaduse andmist, et ega me ei võta endale kohustusi, millega me hiljem ei pruugi hakkama saada. Tean ise, et kui tore on alguses mõelda, et kuidas me hiljem kõiki hakkame kursis hoidma kõikide oma tegevustega ja kuidas siis hiljem ei pruugi selleks enam väga aega olla, sest on juba uued tegevused ja uued kohustused kaelas. Seega siis jällegi mõtleme läbi selle, et mis saavad olla need efektiivsed viisid, kuidas me annetajat teavitame, kuidas me näitame mitte ainult seda, et meil õnnestus siin kokku koguda näiteks 3000 eurot ja osta selle eest asju abivajajatele, vaid ka just nimelt välja tuua, et kuidas siis abivajajate elu päriselt sellest nagu paremaks muutus. Hea tavaga on praeguseks liitunud juba mitukümmend tubli vabaühendust üle Eesti,
kui sinu organisatsioon nende hulgas veel ei ole, siis siin on 3 sammu, mida teha. Tutvu nende hea tava põhimõtetega, arutage need läbi oma organisatsiooni sees, et kas te juba vastate neile tingimustele või oleks veel vaja midagi esmalt ette võtta, et neile paremini vastata. Kui te leiate, et jah, meie tegutseme kooskõlas hea annetustavaga, andke sellest teada hea tava võrgustiku koordinaatorile, kes siis lisab teie e-posti aadressiga võrgustiku listi ja hakkab teile edaspidi ka teada andma siis võrgustiku sees liikuvast infost, on need ürituste kohta või muud, mis annetuse kogujaid võiks aidata. Ja seejärel hakake ise omakorda siis julgelt kasutama seda hea annetuse koguja märgist ja levitama head tava nii oma annetajate kui ülejäänud kogukonna hulgas. Üks küsimus selle sissejuhatuse kohta, et mis see graafik, mis sa näitasid, et hästi suur hüppe oli 2010-2011, et kus vot siin, et kas nagu selles ökosüsteemis või keskkonnas ka midagi muutus, et millega see hüpe võib nagu seotud olla, sest see on päris suur 2 aasta jooksul? Ta ei ole seotud majanduskasvuga, võin ma öelda, aga ma arvangi, et see on jälle, et sellised hüpped nagu toimuvad, aga ka näiteks siis 2013-2014 küllaltki suur kukkumine, et näitab just veel seda, et kui habras tegelikult see keskkond on ja ma ei oska öelda 10-11 tõusu põhjusteks, küll aga 13-14 kukkumise põhjus tegelikult seisnes umbes paaris suures annetuses. Üks kommentaar meie organisatsiooni kogemus on olnud, 2011 oli euro ja meil oli väga selge näha, et ma enne küsisin näiteks 10 krooni, tundus nagu suur raha. Ja siis ma oma juhatus ka vaidlesin, kas 10 kroonist me võiksime küsima eelkäidjad, et maksavad 1 euro või 2 või 3. Me panime 3 eurot oli 45 krooni. Ja kui euro oli tulnud, inimesed nägid, et poes on kaupa endiselt alles ja keegi raha pole ära võtnud, siis see 3 eurose kande tegemine tuli küllalt lihtsalt. Meil oli 2011 ja 2010 oli hästi suur selline vahe. Kuidas seda infot obutakse? Maksu- ja Tolliametis, see on siis kajastab neid tulumaksusoodustusega organisatsioonide andmeid. Annetused, mis on tehtud kas näiteks ühelt eraisikult teisele eraisikule, et näiteks Põlvamaal oli üks pere, kellel põles kodu maha ja levitati nende pangakonto numbrit ja ma kandsin sinna raha. See siin ei kajastu. Siin ei ole muuseas ka erakondi, et kellele annetatakse küll ka valimisaastatel vähemalt märkimisväärselt valimiste vahel veidi vähe.